Dari tadi caca lai? Ndak lo, Doda. Uda emang biaso mode ko, Da. Mode ko maksudnyo? Yo, outlooknyo mode ko. Oh iyo, Uda memang hobi bola. Banyak kawan Uda pelatih bola. Indra Sjafri itu kawan Uda, Yafri Sastra. Bahkan papa Caca, Nil Maizar tu pernah manggia Uda timnas tu. Cuman ndak ado, Uda cedera. Gilo tu, Da. Raso ndak ado lah. Lah lamo dulu. Ah, ko mah, Da. Ya? Ado, baru ingek Caca ado tugas kuliah. Ah, ya? Tunggu Uda sabanta dulu dih. Eh, tapi awak pai ka pai jalan? Baa, biko awak atur sajo, biko. Bialah Da antaan pulang ah. Ndak baa, Da. Hei. Cameh aja awak, eh.